Selamat pagi, anak-anak semuanya. A mano lah murik dak ado nan tibo, surang lah yo mah. Dulu lah gurik dari guru yo. Baa ka dapek pelajaran murik ko. Ayo guru ni ka pandai nampak ah. Nan murik ko tambah tiar baa ni. Ya, guru sekolah. Mulai masuk je ko dak pulang awak lai. Yang penting awak lah hadir. Ko lah jam bara ni ko? Lah 9:30 hari mah. Jadi masuk 9. Ah, tu. Jam bara ko ni? Ujian kini. Yo, silakan masuk. Mako lah duduak, kakak tu. Lah jam bara ni ko? Lah 7:30 hari, pi ka ujian. Kau mano? Tak tahu lah, Mak. Eh, dak tahu lah. Duduak sajo dulu, kalau dak tahu. Ka ujian ko. Ko lah dulu ibu siko. Assalamualaikum, Pak. Ah, waalaikumsalam. Ha. Baru sajo iko tu, iko jago tu. Weh, bagadang, Pak, bagadang. Ah, duduak, duduak lah. Ko kartu saketek tingga tu ujian. Banyak kartu lah, Pak. Banyak tapi tu, Pak. Ada ni. Ah, baiklah, kita ujian hari ini yaitu geografi. Geografi apo lo, Pak? Wakatu 90 minit. Apo isi, Pak? Isi cegok situ. Ibu sedang mencangkul di sawah. Tapi geografi, Pak, kan dulu ibu sedang mencangkul, Iya, Pak. Itu pertanyaannya, nah, itu contoh, Pak. Bagi, siap, Pak Mamat. Bagi contoh, cik. Ya, ya, masuk, Pak, lo. Wakatu hanyo 90 minit. Tadi seorang 60 minit je, Pak. Kalau ado yang maraso kesulitan atau ndak jaleh, bisa lapor ka Bapak. Mulai ado soal-soalnyo, baiak jawaban soal. Apak, awak lagu cepat, awak lagu cepat. Ai, kecek soalnyo gambar di atas, Pak. Di ateh ndak ado gambar, Pak. Apo cari, Pak? Kalau memang ndak ado gambar di ateh, yo, nomor barapo itu? Nomor 5, Pak. Ah, gambar di atas dikit, Pak. Gambar di atas dikit, Pak. Gambar di atas, ya. Ah, kito buek sajo kurang lengkap, kurang catat, Pak. Gambar di bawah lah ado, yo? Gambar di bawah ado, Pak. Kok salah cetak lah? Tak cetak salah lah, Pak. Ah, bagian apo ado yang masih ado meragukan atau diraguan, yo? Baik, lai jaleh soal bagai. Jaleh, Pak. Yang nomor bara tu? Satu, Pak. Satu, yo lah. Yo, Pak. Buka kartu. Lembaran. Sajaleh nak tampak dah. Isi dek lengkap. Isi dak tantu. Yo. Ah, payah juo. Kok pelajaran ulang-ulang mah. Satu tambah satu ampek, ampek tu yo salah, eh. Itu salah, Pak. Satu tambah duo, satu 10, eh. Ah. Bapak, ado di mano lo satu tambah satu tambah 10, Pak? Kini apak nan bodoh tu deh, dia, Pak. Indak, kalau manuruik ukuran ni, yo logika itu nah. Tapi lah, iyolah. Banyak lah, Pak. Yo, surang saketek ajo sudah, nanti tambah banyak tu, tambah sudah lah, lai. Wah, batua tingga saketek ajo. Ah, siapo mayo? Siapo? Si Rafli udah masuk sakik. Ah, inyo ka babini tu. Babini. Babini nyo paralu, tak sekolah nyo paralu dulu. Ko ujian, beko jadi penyesalan lo, tak sadoi tanah sajo. Deh, ko apo lah isi ko, Pak? Yang mano? Ragak-ragak buah deh, Pak. Yang mano? Aku, Pak. Apo isi ko, Pak? Nanti kan ragak-ragak buah apo, Pak, Pak? So, nomor yo. Iya, iya. Yang termasuk bahan produksi kerajinan adalah Apo, Pak? Iya, jawab, Pak. Apo, Pak? Tanyo. Masuk kerajinan yaitu kok mambuek keterampilan, mambuek tangguak, mambuek jalo. Iya, apo yang tadi, Pak, deh, Pak? Oh iyo, mambuek angko, oke, bisa kan, nah? Mambuek pesatu, pesatu. Mati, Pak. Iko ke salah cetak juo. Apo, apo salah cetak, Pak? Kini je lah makan agak, Pak. Iya, duo ko salah ambo. Ko matematik ambo ado nah. Iya. Dek ko malu bini tingga satu, Pak. Malu bini, Pak. Yolah, malu-malu, malu lah sanagari, sadunia dah ado ni, ah. Baraso dek lah korupsi ka anak sekolah, Pak. Iyo, tu den salah lambek tu, gen. Ha, ko tu pas. Alai pas. Kecil ya. Ha. Nomor 22, kerajinan dan produk kerajinan dapat dibagi dua. Apo caro mambagi, Pak? Kalau sabuah dibagi 11 urang, bukan dibagi duo tu. Kok sabuah, ya? Balah duo. Di, yang sabalah, yang sabalah, tasinggak lai. Dah, jadi dah, Pak. Ado yang bunyi apo, Pak? Yo, kalau ado panggilan dari urang tuo, oke. Jadi, boleh, Pak. Entah lah, pengen kunci jawaban, Pak. Boleh, Pak. Oh, tu tingga saketek lai, barasa lai, lai. Asyik, Pak. Oke, salasai dulu. Ko barasa tingga lai. Eh, boleh, Pak, santai, Pak. Yo, katu saketek tingga lai. Eh, barang nak 2 detik sudah, Pak. Kalau cang sudah masuk, ko, di, di, Ah, sudah, Pak, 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 sudah, Pak. Tak ado soal ka dulu, Pak. Ambo isi lah sadikit, Pak. Yo, untuak hari ini, kito kan, yaitu geografi tentang elektromagnetik. Aku tingga cek, Pak. Teknik uang je, Pak. Kok cerono ya, Pak? Itu tunggang, ah. Tunggang, apa cerono, Pak? Tunggang dah lah, apa lah, lapas nah. Tunggang, tunggangan. Dak lagi tunggangan. Lah. Tuntuang. Nah, lah. Ah, semoga ujian tahun ini kito berhasil dan sukses. Ah, kini kito pulang lai. Baiklah, anak-anak semuanya, selamat sore, selamat jalan, sampai jumpa besok pagi.